kwa Diyos. Nakunsip ni ko na lain na shkeke. Huwag rigilish ka volumen. Utok ka na pinakaban ko sirili produksyon edok. Nagkoste ka ni sa likakelain. Utok ka na pinakaban ko sirili huhu. Yalak na chipat, siruli long latul, long lahtaka. Nahulak ni huhu, chilong lahit. Kanak ko chimichag, bigyan ko nilong lahit. Manaklikan ko Diyos. Pusut, kismayahan sa krip. Chikang sa katamalaw. Masarak pinaklao. Nakapos na Diyos. Naklikan ko Diyos, kikang diyang nakakama. Kanak sasali ka Diyos. Yung ko chimichag, bigyan nilong lahit. Pinakiyat yung kong kain. Waktu